Lamsogo Dophani TV channel ni habar nokni bisingtwi. Tini norok bai kaisa kok salaimani karon khe mohai. Miya phoro chwng oro ponchayat, UB Nagar ponchayat o je chwng BJP ni joining program hwnwi chwng je khnamani othoba nukmani, bono twi twma kok sanai, kisa sagradi. Puila joto hasteni lukurokno hambai, tei joto hasteni Tiprasarokno hambai, tei chini joto hasteni social media tongnairokno jotono no hambai. Tini chwng chini UB Nagar Regional Committee bai kaisa press meet khainani ma phaikha. O press meet o phaiwi manjak phaikha chini district ni wngwi members, tei chini block committee ni secretary, tei chini regional ni president, tei oro joto YTF, TWF, tei joto bubagrani sengkrak sengkrakjwk rok phaiwi sok phaijak. Omono no chwng tini press meet khainani ma phaikha. Miya 11 tarik, 11 tarik o chini UB Nagar o kaisa joining program hwnwi BJP ni chwng nukmani. O joining program o kebo chini Tipra Mothani borok kwrwi, tei chini o Tipra Mothani borok khoroksa phano kwrwi. Oro jaga o borok Tipra Mothani 16 ta family tei 38 voters Tipra Mothani wngwi yakar phaiwi BJP o joining khai phaikha hwnwi borok romani. Omo totally dalar, totally kwbwi kwrwi, tei oro jaga o khoroksa phano Tipra Mothani kwrwi, je agini BJP khainai borokno no borok tilang thangwi joining khai rwo, borokno no tilang thangwi borok chini BJP o phaikha hwnwi sao. Bo totally chwng belai kheno selengo, belai kheno chini condemn khaio. Chini o hasteni chini khoroksa Tiprasa hamkhrai bedek ni wngwi khoroksa chini o elakani bidayok borom gwnang Rampodo Jamatia, bo omo tahai dalar khlaiwi joining program hwnwi roromani totally dalar. Tei kaisa bono chwng saklainani muchugo, chini o kaisa ponchayat, chini kaisa Rajiv Gandhi Seva Kendra o bahai khe bo BJP ni joining program khaima kha, bono chwng belai kheno selengo, belai kheno lachima swngsa, bahai khe bo chini o BJP ni khainai rok, tabokni haste government cholewi tongnai rok, bahai khe bo kaisa luku hamkhrai ni nogo, bahai khe bo Rajiv Gandhi Seva Kendra o, bahai khe bo BJP ni joining program khaikha, bahai khe bo BJP ni panda khaikha, bono chwng belai kheno selengo. Tei kaisa chwng belai kheno action nanai tak bwskangni o, bahai khe bo chini o Rajiv Gandhi Seva Kendra chini VC o BJP ni wngwi joining program khairoma kha, bono chwng kwrak chini regional ni committee wngwi chwng bono action nanai, bono chwng khwna sonwi ni bisingo no action nanai. Phiya ba chini oro joto Tipra Motha khainai rok, bubagrani warriors rok khoroksa phano miyani je joining program o kwrwi, totally bo dalar, totally fake, fake si. Haini bagwi tini chwng press khainani ma phaikha. Chini o press meet bai kebo bisa tachadi UB Nagar o BJP thang tongbaikha, UB Nagar o bubagrani borok kwrwi kha hwnwi kebo puito ta chabaidi. Chwng agini haino tongo, chwng joto thik no tongo. Miya o je joining program hi ronai, oro jaga chini oro takhuk bo tongo, bo totally siya, bono chwng kok saranani bagwi jora rwjago. Tini ni o press meet no aswk. Miya phoro je BJP ni je joining khaimani bo, nini mung je dalar nawi borok joining khai rw hwnmani, bo bwswk kwbwi, kisa bono sagradi. Hambai, bo dalar, ani bumung khaiwi dalar tisalaimani. Kaisa swngmung, miya to chwng joto saimano je UB Nagar Panchayat o BJP song je joining program khai tongmani. Abo chwng khwnangkha, mane borok, boroni mothani borok khlai phano borok bumung dalar tisawi je joining khai rwmani. O kok khwnamano twi nwng twma sanai kisa sagradi. Ang jotono sanja kaham, tei chini press media bai sono tei o jaga joto sokphai chini bubagrani warriors rokno joto ang hamjakma yaphari ang kisa bono discuss khainai. Miya phuru je borok program khaimani chini otro elakani bidayok totha montri Rampodo Jamatia, ang bono belai ni condemn khai bai hwnmale, miya phuru je bai borok oro jaga ponchayat office o borok je program khaikha ba joining program khai, o totally borok illegal, bono se ang belai condemn khaio. Tasara borok jebabe oro jaga o 16 poribar hinwi samani ekdom totally fake, obono ang belai ninda khaiwi. Oro jaga borok je khaikha, oro jaga 16 poribar ba 16 family borok je samani declaration rwmani bo onek jaga o no o poribar no twini borok sakha, bises khlai oro Kila o koyek din, koyek mas age borok o poribar no twi sao. Tasara oro jaga borok je samani totally tamo sinai bo ekdom no chaya, borok illegal. Omo hai khe jaga jaga o chini Tipra Motha no borok bwkha bairwi tongo. Chini takhuk bukhuk chini Tipra Motha songno ang ma koibo, ang oro kaisa regional chini UB Nagar ni regional president hisab ang ma sao je jara chini sara Tripura rajyo o chini ADC elaka o omo hai chini Tipra Motha no chwng teibo kwrak khlai sanai. Omo hai totally fake rok no kebo bisa ta chadi. Borok next rogo omo hai kwbangma khaimano, tamo hwnle ta village committee phaijak nwng tongo, sudu matro chwng opek khai tongo. Chwng village committee rok proman rwinai je oro jagani otro elakani minister totha Rampodo Jamatia, bono chwng village committee jokhon phainai aphuru khe chini porichoi rwnai chini Tipra Motha bai chini shokti, bono chwng proman rwnai chini Greater Tipraland chini nahamung chwng bono oboisoi success khainai. Jotono hambai.